A caminar como este bosquecito, que ahí adentro no hay nada. Ahí hay como una tubería. ¡Ah, qué susto! ¡Qué susto me dio esto, avestruz! Ah, colca. ¡Qué susto me dijo colca! Miren, son cisnes. Ahí hay un cisne chiquito. 2 cisnes, 3 cisnes chiquitos. Y hay 2 grandes. Miren, chicos, unos pescados. Miren, allá hay más grandes. Miren, los esas cerca. Pescadotes, ¿no? Son pescados del hijo de mar. Hasta tienen una montañita y todo, una vez. Y un pescado. Bueno, pero tremendos pescados, pipipi. Sí, miren, chicos, han sido peces carpas. Bueno, vamos a seguir por aquí porque aquí dice siga. Mini chanchitos. Ahí dice, miren, no, miren.